Maske Timor-Leste ukun tinan 20, maibé Estadu seidauk kria kampu servisu ba juventude sira, tanba ne'e kada loron timoroan kontinua sai ba liur hodi buka servisu. Tuir Deputadu Francisco David Carlos husi bankada UDT ba STL Parlamentu Nasionál hateten, joven barak mak sai ba liur, tanba Timor-Leste la iha kampu servisu. No joven ne'ebé mak iha Timor-Leste mosu konfrontu iha fatin-fatin, impaktu ida mós tanba la iha servisu ba sira. Kuandu impaktu husi dezempregu, fatór sosiál ekonómiku, mak transforma sira-nia karakter hanesan ne'e. Se karik ema hotu-hotu empregu ne'ebé ke dignu, iha ne'e, ha'u hanoin ke ema sendiri ne'e, kerusuhan ne'e akan berakhir, situasaun. Portantu, iha ne'e esforsu ida ba órgaun soberanu haat, inkluindu Parlamentu, governu rasik tenke haree situasaun ne'e para bele rezolve, para buka solusaun ba sira-nia moris. Nune'e mós Deputadu David Dias Mandati hatutan, Timor-Leste la iha kampu servisu, halo timoroan halai hotu ba rai-liur, hodi buka moris iha ema nia rain. Hanesan ne'e tan sira empregu la iha ne'e. Agora ema barak halai ba liur, sé mak iha sorte halai ba liur. Iha de'it iha laran, oinsá ita-nia Estadu ne'e buka formas de como sira tenke iha preokupasaun. Sira mós boboot hotu ona ne'e, sira atu forma ona família, oinsá. Ita atu husu ba sé, ita atu fó sala de'it ka? Nune'e mós estudante Salvador Paixão husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, hatutan, Estadu Timor-Leste aprova orsamentu ho montante ne'ebé mak boot, maibé nunka hadi'a povu nia moris. Ida, atu aprova orsamentu barak hanesan ne'ebé mós, nunka mai atu hadi'a povu nia moris. Tanba ita haree katak Estadu ne'e hanesan mákina ida ne'ebé oinsá atu jere de'it klase elite nian ou klase borjuis nian. Emerenciana Pinto, STL News.